Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Radio Jari Evento 106 puntos. Rimariyninchik. Suwa mallulla maqilla amataq llaqtanchikpa kichkan awqan wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chay karamuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 11 mayo killapi kunan tarikullachkanchik 11 mayo killapi ña wawqichallay panichallay. Kunanñataq riki kachkanchik kay pasaq punchawkunamanta qallaykuspa chay homenaje a mamá nisqan ruwachkanku riki imaynanpi porque sapa iskay punchaw may iskay iskay punchaw patachaypi mayo killapi chayta ninchik riki cada segunda semana chaypi riki festejana riki día de la madre nisqanta riki wawqichalay panchalay chaymi riki diferentes instituciones qayninpa qayna punchaw kunan celebrallachkanku paqarinñataq riki paqarinñataq solamente familia o ayllu purallaña riki raymina kanja. Bien, wawqichalaykuna panichalaykuna. Kunan riki chay compartir nisqanta ruwallasunchik. Bueno, huklawpiraqtaq riki dejarullanchik kay maquinatapas compartinanchikta. A ver, kunan riki compartiykullasunchik. Mientras tanto, wawqillay panillay lluqsiykamuchkanchik riki a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki kay programallanchikwan. Chaynaqa riki lluqsiykamuchkanchik a través de Facebook, a través de YouTube, a través de plataformas digitales. Imaynallan haykaynallan kachkan. A ver, kaypiq manachus compartininapaq kanchu mamallay mama. A ver, a ver, ahora sí. Bueno, chayraq riki compartillasunchik a nuestras diferentes plataformas. Wawqillaykuna pallaykuna nichkarqanchik riki paqarintaq riki Día de la Madre chaypaq riki kachkanña riki seguramente qampa wasikipi aylluyki festejanaykipaq riki mamakuna festejanaykichikpaq. Allinpuni, allinpuni wawqichalay panichalay kunanqa riki kay semanantin lluqsimurachkanchik solamente plataformas digitales y redes sociales nisqallantam ya chayllantam lluqsiykamullachkanchik. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kunan riki ña compartiykunchikña ari compartir nisqantataqmi a ver sachakunchik riki. Bien, ña compartir nisqanta ruraykullanchikña wakiq plataformanchikkunaman. Hinaptinqa kunaysiqa uyarikunayki riki hasta a través de YouTube nisqantapas kaypi kachkarqa link de YouTube, a ver chayta churaykuswan kara uyarinaykipaq. A ver, vamos a poner también el link de YouTube, maypitaq kachkan, a ver, ahí está. Un ratito, un ratito. También vamos a poner link de YouTube. Copiachaykuspanchik riki churachaykullasunchik. Un ratito vamos a actualizar, un segundito wawqichallaykuna panichallaykuna rikaw. Kaypi churaykusunchik urachanman. Ahí está, listo. Kay YouTube nisqan qhawanaykipaq chaynataq chay plataforman qhawanaykipaq ruraynayki imaninmi yapatawan riki chay carga nisqanta kay Facebookta rikaw. Uqsiykamuchkanchik mastaq qamkuna uyachkankichik a través del Facebook. Chaynaqa riki willakuykunamaña willakuykunamaña apurawchallaman wawqichallay panichallay kunanqa riki sichum pitapas wañurachinki hinaptinqa manañas delitoñachu kanqa. Chaynata riki Congreso de la República aprobaykaramun 79 votokunawan 15lla amayá niykurqa suqtañataq mana votarqachu. Chaynaqa riki ña modificaykunkuña kay Código Penal nisqanta, kay Decreto Legislativo 635 nisqanta, chaynata riki Nuevo Código Penal Procesal, Decreto Legislativo 957 chaypi nichkan riki aw kunanqa manañas delitoñachu kanqa pitapas maytapas wañurachiptikiqa, pero mana chay wañuchiyllapichu riki aw, porque wañuchiyqa delito ya siempre. Pero ima wañuchiymantataq kayqa rimachkan? Rimachkanqa, por ejemplo, qamta asaltasunki, aw, riki rumita hapiykuspapas kaspita hapiykuspapas umapi waqtarunki asaltasuchkaptiki y chaywan riki wañukullan otaq riki quizapis balayki kan, wakiqkunapaq bala kan, ñuqanchikpaq kanchu balapas, y chaywan wañurachinku o kikinpata quitaruspapas, porque achka casopi chay pasakurun sipaschakunapas aw wankayinakuna kay Limapi tarikullasqaku kimsa warmakunalla huknin 17, huknin 14, 15 chay chayniwan, huknin ñataq 7 años, chay kimsanman yaykusqa riki suwa, hinaspa mayor kaqta riki violayta munasqa y chay violasqanpi riki armanta kachaykusqa, chay armanta hapiykuspa riki wañurachinku, anchaymantam nichkan. Chaypa sutin legítima defensa wawqichallay panchallay. Legítima defensa. Entonces chay legítima defensa nisqanwanqa, a ver, kaypi masta riki entendinanchikpaq kay publicaykamusqanta riki qhawarina kanman, a ver haykapitaq kay, a ver, ¿dónde está? Octubre 2023, hace 2 días, ahí está. Kaypi nichkan kay Congresopa chay paginanpi. Hinaspa riki nin kaypi, a ver, que si tenemos, a ver, esa partecita. Ahora sí. Kaypi nichkan riki modificachkanku proyecto ley, kay proyecto leykunawan rikaw. 15, 26, 21, Congreso de la República, 17, 33, porque chay leyqa hamusqa desde 2021 mantaraq, o sea, mana ley leychu, sino que proyectos de ley. Chaynampata entiendesunchik. Chay proyectos leykunaqa hamusqa kay 2021 chaymantaraq ari rimay karqa rikaw, ñuqapas rimallaq kani, suwa hamunqa hinaptinqa suwachikunayki, violachiki violachikunayki, wañuchisuyta munasuptiykiqa, bueno, hinatanchik wañuykachisunki, porque sichum defendikurunki, maqarunki chay suwata, utaq wañurachinkipas, hinaspaqa pasakunki carcelman, maqaruspayki a veces kirisqatapas dejarullawaqpas rika, hinaptinqa hinaptinqa riki wawqillay panillay, hinaptinqa riki wawqichallay panichallay, kay legítima defensa riki kanqaña rikaw, porque puntataq mana chay karqachu. A veces policiakunapas, a ver, policías en retiro, armayuq purinku paykunaqa, utaq policías de ima ninku, de franco ninku, o sea, llamkachkanku como policía, pero huk punchaw samasqankupi, paykunaqa riki samaspapas armanku apakuykuspa purinku rikaw, asaltachkaqta rikurun hinaspaqa wañurachinku rikaw carropipas y purichkaspapas o kikintapas asaltachkarqapas rikaw, tinqa balanta hapiykuspa riki wañurachinpas. Chaynakunata ñawinchachkarqanchik y chay policiakunapas uchku wasiman apasqa karqaku. Pero kunanñataq kaywanqa imatañan nichkan, na? kay numeral 3 nisqanwanqa manaña riki chayqa kanqañachu. Pero kay requisituta cumplinan de acuerdo al numeral 3 kaynampata nichkan, también se aplica al, a ver, kay hanachanmanta yaykushan, la propuesta modifica el artículo numeral 3 del artículo 20 del Código Penal. Chayta riki modificayku. Artículo 3 del, a ver, numeral 3 del artículo 20. Ay, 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 tikrampata ñawinchachkanchik. Apaykusunchik. Numeral 3 del artículo 20 del Código Penal. Imanintaq chay Código Penal chay artículo 20 numeral 3? Nichkaniki, mistipi. También se aplica al supuesto de situación de peligro inminente en necesidad de proteger la vida o la integridad propia o de terceros. Ajá. Ñuqamantaqa kay allin wawqillay panillay, kaypi nichkan riki quizás hukta asaltachkarqa, aw, o violachkarqapas, otaq este wañuchichkarqapas, aw, imawanpas o balawanpas riki, pam pam chayta rikuruspan policía o pipas riki qamqa imatam chayta wañurachinman, maqarunmanpas o kirisqatapas dejarunman, hinaspaqa allin nichkan riki, aw, o kikinta o huktapas, porque nichkan kaypi claro y claroyta proteger la vida o la integridad propia, propia ninanqa kikinchikpa, kikinpa, y o de terceros, o pipapas rikusqaykipa rikaw, en la que se repele razonablemente una agresión, irrupción, ingreso violento o supersticcio ilegítimo dentro del inmueble. A ver, y más sobre subrepticio, mallay mama chay ñawinchana qillqakunaqa chaymi kay leykuna rikaw sumaq letrachakunata churaykunku mana riqsinakunata. Chaynata nichkan riki carroman, o sea, carroykiman yaykumuchkanman riki quitasuspa celularniykita quitasuspayki chaynapi riki aparunki carrowan wañurachinki, chayman nichkan rikaw o utaq wasikimanpas nichkantaq rikaw wasikiman wasikiman yaykuramun hinaspaqa chaypi suyaruspa panyarunki alli allinta, chaymanta nichkan o wañurachinkipas chaymanta nichkan rikaw. U otra media de transporte en el que se encuentre, imapipas nichkan, mana carrollaykipichu, hukkunapa carronpipas, empresa interprovincialpipas, avionpipas, trenpipas, imapipas, siempre en cuando avionpi kaspaqa kay territorio peruano nisqanpi riki, mana huklaw suyupiqa riki wawqichalay panichalay. Bueno, kay bullata tumpachata riki menosachaykachisunchik. A ver, a ver, ahí está, listo. Entonces riki wawqichalay panichalay, ñuqamantaqa allinpuni kay ley. Chaymanta, a ver, urachanman nichkantaq donde se encuentre legítimamente. También dentro de su negocio, negocioykimi yaykumunqa asaltante, hinatinqa kunanqa defendikuwaqña, hinatinqa pobres asaltantes, kay código penal y chaynataq código procesamiento penal nisqan modificaykusqanwanqa achachallaw yarikaw chay hayka suwakunaraq wañuchisqa kanqaku. Kaypi nichkan negocioykipipas, empresaykipipas o asociación civil ukupipas o may trabajasqaykipipas otaq ima wasi ukupipas, pero kanan legítima defensa de propiedad o legítima posesión con título o sus parientes hasta el tercer grado consanguinidad y cuarto grado de afinidad nispa nichkan. Allin qhawaykusqaqa nichkani ñuqamantaqa allin, pero siempre chay pero, aunque quechuapi ima niswantaq chayta mana yachayllachu, pero huk partepiqa allin chay suwakunamanta mana allinkunamanta defendikunanchikpaq. Aswanqa yachaysapa runakuna kay partichata utilizanqaku llullakuspa. Qunqaytapas kunan haykataq kachkan wañuchinakuy maypipas, aw hasta sapankupipas. chay wañuymantaqa siempre riki denunciakuchkanku, mana denunciakuchkan, sino queqa investigacionpi anchaynampata nisunchik hayparunku wañurachisqanta. Kunanqa kay leywanqa imataqsi pasakurunman ninman chay acusasqa runa, arí wañurachirqanim, pero ñuqatam wañuchiwayta munawarqa, hinaptinmi wañurachirani nispa, que mana chayna kachkaptinpas yaykuruspa wañurachirqa. Hinaptinqa riki chayta musyarun, yaykuspa wañurachisqa, mana ñuqa yaykuspachu wañuchirqani, chaypim kachkarqani, hinaptinmi kutiriykuwarqa hinaspa wañuchiwayta munawarqa, hinaptin wañurachini. Anchaykuna pasakunmanmi. Chaymi riki kay jurisprudencia nisqanpiqa, ñuqallaypis chaykunata ñawincharqani, nin riki echa la ley, echa la trampa. Mana runapa rikusqanta o kikinku tantianakuruspa iskay o kimsapas pitapas wañurachinqaku o hasta suwapas wañurachisunkiman riki aw. Hinaspa ninqa riki, ama carcelman apawaychikchu. Arí, asaltaqmi yaykurqani, ichaqa kasqan paypapa riki arman wañuchiwayta munawarqa. Hinaptinmi legítima defensa wañurachini, ya chaypas kanmanmi. Kaypiqa pacienciaman allimanta yachachimuchkaykichik, kaykuna kanmanmi nispa riki, wakinqa quizá ña rinrichaykichikta takarayarachinkichik, hinaspa kunan ichaqa riki kay leyman hapipakuykuspa wañurachimusaq, hinaspa niykusaq legítima defensa, hinaspa manaña uchku wasipi tiyasqañachu nispapas kachkanmanpas. ¿Ves? Entonces mana leyqa de que aw paqwaytaqa defendiwanchikchu. Aparentemente, nichkanchik, aparentemente alli allin, porque llumpay riki chay asaltokuna, wañuchinakuykuna, sicariatos nisqankuna, incluso kay pasaq punchawkunapi, killakunapiqa hasta carronkuwan, armankuwan, hasta kikinpata quitaruspapas wañuchichkanku, rikaw. Pero chay wiraquchakunaqa riki chay suwa wañurachisqanwan uchku wasiman apasqa kachkanku. Tinqa chaykuna qhawarisqaqa allinyá, manaña riki apachikunqakuñachu. Pero kanqayá runakuna, vivo vivo runakuna, kay artículo o numeral 3 del artículo 20 nisqanman sayapakuspanku ninqa, ñuqata wañuchiwayta munawarqa, hinaptinmi riki defendikuspay wañurachini. Hinaptinqa chayna vivo runakunapaqqa imaynataq chay controlqa kanqa? Porque kaypi nichkan kay numeral 3 nisqanpi del artículo 20 del Código Penal, se aplica al supuesto, supuestolla kachkan, mana nichkanchu riki chay ruway kachkaptin, sino nichkan supuesto ninanqa ima ninantaq? Kanmansi, kachkanmansi, aw? Chaynas karqa, es un supuesto, pues, situación de peligro inminente y necesidad de proteger la vida, integridad propia o de terceros, nichkan. Pero quizás chay wañuchiqninqa mana defendikunanraykuchu, nitaq defendiqraykuchu. Quizá riki chiqap asaltante riki, chiqap wañuchikuq hinaspaqa ninqa riki, arí, wañurachirqanim, hasta suwapas chay defendikunmanmi kay articulowanqa. Arí, wañurachirqani imaynanpi, porque kutiriykuwarqa, hinaptin wañuchiwayta munawarqa, hinaptinmi riki ama wañurachiwananpaq ñuqa wañurachini. Pero manaraq kay ley chayna kachkaptin mana anki chaynataña imataña, señor, wañurachisqanku uchku wasiman ripuy nispa pipas riki ripurqa. Hasta chay suwaqnin wañuchiqkunapas. Suwakunaqa astawanña riki, chay asaltantekunaqa astawanña riki, aw. Sicariokunaqa astawanña, hinaptin kaywanqa hasta sicariokunapas ninqachiki. Chaynintam purikuchkarqa, hinaptinmi baleawayta munawarqa, hinaptinmi como armay kan hinaptin riki wañurachillani nispapas sicariokunapas kunanqa chaywan defendekunmanña hinaptinqa ñuqamantaqa manaya kay ley mistipi niswanchik esta ley no es tan perfecta en legítima defensa en legítima defensa nisqan apananchikpaq manan alli allin suchu kachkan. Chaynata nichkan riki, a ver, modifica el artículo 21 del Código Penal, chay, a ver, artículo 21 nichkan riki, la responsabilidad restringida donde se indica que si la persona que repele la agresión ilegítima hubiera hecho uso del arma de fuego inscrita legalmente a su nombre, esta será incautada dentro de 48 horas que requiera la autoridad para las investigaciones preliminares bajo responsabilidad. Chay nichkan riki, paytapas riki, chay peleopi riki chay balantikacha imaykurqa hinaspaqa autoridadmansi entreganan iskay punchawllapi kunan pasakurqa paqarin entregachkananña paqarin imapas ruray manapas timpu karunchu minchapaq entregachkananña riki. Chaynata nichkan riki, se plantea incorporar al literal D del artículo 268 del Código Procesal Penal, donde se detalla o precede la prisión preventiva en casos de inminente aplicación de legítima defensa propia o de terceros conforme a ley. Kaypi nichkan riki, yapachaykuspa. Según kay literal D del artículo 268 del Código Procesal Penal nichkan riki, manañas uchku wasiman chay legítima defensa ruwaqkunaqa apasqaqa kanqakuñachu ni kikinta defendikuspa o hukta defendispapas. Chaynata nichkan kay ley. Pero nichkantaq quizás kachkanpas antecedentes, antecedentes policiales o puntata riki pipas maypas ña denunciarqaña anchaytas eso manaña iñinqakuchu nichkan riki, o pruebas fehacientes que justifiquen la existencia de delito o que caiga sobre la persona sentencia firme de condenatoria. Qunqaytapas kachkanmanpas delito otaq riki karqañapas riki puntata chay delitonmanta rimay riki anchaykunatas qhawarinmanku riki nichkan chay Código Procesal Penal nisqan, pero ña nichkaniña. Kay cuentowanqa wañuchiqkunapas defendikurunqañayá ninqañayá este ñuqaqa defendikusqaypim wañurachirqani achka kaspapas riki iskay kimsa rispa wañurachinqaku nispaq ninqa riki arí wañuchiwayniykuta munarqa porque kaypi nichkan mana kikiyta nispachu sino de tercero nichkan riki anchaynapim riki chay wañuchiqnin ninqa riki paytam wañuchiyta munachika chaynapi ñuqa wañurachini ya chaynapi defensa legítima defensaña funcionarunqa mana chayna kachkaptinpas tanteanakuypa tanteanakuspa wañuchichkaptinpas ay kaypi analizachkanchik kay Código Penal y Código Procesal Penal nisqanta allin suchu kachkan manachu chayta riki wawqillay panichallay chaynataq riki nichkan kay partemanta uraychanman a ver llapanta ñawinchasunchik porque la mitad dejaurani riki chaynaqa a ver literal D del artículo 268 del nuevo Código Procesal Penal. Kaynata riki nin, donde se detalla que no precede la prisión preventiva, kaypi procede ya, precede ¿no? En caso de inminente aplicación de legítima defensa propia o de terceros conforme a ley, salvo la presencia de antecedentes y pruebas fehacientes que justifican la existencia de delito o que recaiga a la persona sentencia firme condenatoria nispa nichkan riki. Bien, kaypi kaypi debate kasqa chaypi congresista Patricia Chirinos payriki nin riki allinpunim chayqa chaywanqa riki llaqta runa definikunqañam nispa garantiaña chayqa policiapaqpas pipaqpas asaltachikuchkaspa wañurachinqa chayqa garantiaña kanqa qunqaytapas llaqtapi riki ay chay natapas ruwarunqaku rikaw, imam chaypa sutin, bueno, qunqaruni huk sutichata, huk rimaychata. Qunqaytapas riki huñunakuruspa hapirunqakupas suwata hinaspa chaypi wañurachinqaku. Hinaspaqa riki legítima defensam nispapas chaypiqa defendikurunmanku rikaw. Pero achkapiqa chay funcionarunmanchu imayna, porque ninmanpas riki paytam wañuchiyta munachkarqa, asaltachkarqa hinaptinmi rikuruspay wañurachin nispapas qiwinmankuñachik kaw. Claro, chaypas kanmanya rikaw. Chaynataq kaypi nichkan, no podemos permitir que héroes arriesguen su vida por proteger a la sociedad tan tratados como burdos criminales nispa rikaw. Kaypi nichkan policiakunamanta rikaw. Mana permitiswanchu riki vidankuta riki paykuna quchkanku chay huk asaltasqanpi defendispanku nichkan rikaw. Mana chaytaq permitiswanchu, nitaq riki chay rurasqanpi uchku wasiman apaykusqa kachkanku por delito, por delincuente, hinata delincuentepas kachkanman hina, hinaptinqa hinaptinqa wawqillay panillay, bueno, imaynay kay karunqapas rikaw, porque kaypi nichkan aw policiakunamanta rimaspa, porque los héroes que arriesgan su vida por proteger a la sociedad sean tratados como burros criminales nichkan rikaw, chaymanta rimachkarqanchik. Imaynamá chay este tratasqa kanqaqa criminal hinaqa, porque mana riki wañuchirqaku chay mana allintaq chay asaltantetaq chay suwataqa chay sicariotaqa mana riki yanqamantachu astawanqa mana allin rurasqanmanta riki aw nispa riki rimarinman kasqa riki chaynata a ver kay Wilson Soto que dijo delincuencia organizada ña riki manchakuyninpas manaña kanñachu ni pitapas maytapas ni estadotapas ni policiatapas ni presidente tapas porque mama presidenta Boluartepa churintapas chaqay o wawanta nisunchik wawantapas chaqay asaltasqaku rikaw hasta policiakunatapas policiakunapatapas chay guardaespaldanpata kitarapusqaku armanta. Igual kay huk gobernador regionaltapas yaqalla wañurachinku. Y chaynata riki wakin gobernador regionalkuna kay Ayacucho sino lawpi igual amenazasqa kachkanku nin rikaw. Entonces chaykuna pasakuchkan riki kay llumpayta kay delincuencia organizada nisqan mirakurusqanwan rikaw. Tenqa chaywanqa ya llaqta runa defendikunmanñas chay mana allinkunamanta nispa riki rimarin wawqillaykuna pallaykuna desde el Congreso de la República riki wiraquchakuna. Pero nichkani ña kachkan ya trampa huk parteqa allinyari ka defendikunanchikpaq pero huk parteqa manataq ya. Wakiq vivo runakunay utilizanqaku wañurachichkaspapas, o sea, piensaykuspa yuyaymanaykuspa payta wañurachishanchik nispa riki nispañataq riki sutinchaykunqaku anchayqa legítima defensam karqa nispapas riki anchaypas pasakunmanmi qunqayta riki wawqichalay panichalay. Tinqa riki bueno autoridadkuna imaynatay kayta riki administranqaku riki wakiqpichiki pantanqaku wakiqpiqa quizapas hayparunqaku mucharunqakupas bueno. Legítima defensa chaymanta rimarinchik wawqillaykuna panchallaykuna ma rimari ma rimari. Chaymanta riki kay noticias internacionales nisqanpanta riki rimarisunchik chaymanta casi 9:10. Bueno, Africapi llaqta runakunas autoridadninkunas manaña Estados Unidosta kasunñachu. Mana chayllachu astawanqa Estados Unidos miki chaynataq Gran Bretaña hapiq riki qurita qullqita llaqtakunapata, por ejemplo kay Perú suyupapas kachkanmi riki chay hapiykuspa kay dolarkunata apachimuwanchik. Lliw llaqtapi chayqa riki aw pasakun. Llaqta nispaqa nichkanchik hatun suyukunamantaya como Perú, Bolivia, Ecuador chaykunamanta. Chay lliw llaqtakuna riki hapiykachinku paykunaman. Hinaspa nin riki ya hayka qullqipa chanintaq chaninchaykusparaq riki aw. Hinaspaqa riki chay qullqita hapispa chay chaninchasparaq riki dejan chaynata rikaw. Chay dolarnin Estados Unidospa dolarnin utilizanankupaq. Chaynatas rurasqa waka africano llaqtakunapas. A pesar que chaynata rurarqa, pero llaqtañataq wakchayaypi rikaw. Manaña riki como suwaylla suwakunku hinaptin chaypi rikaw manaña llaqtachu beneficiakun astawanqa maypipas chaypipas chay empresas mineralpa kasqanpiqa munaychakun qaritukunqa riki este autoridadkuna rika autoridadkuna bueno Africamanta rimarichkanchik manaña chay reserva de oro nisqanta riki hatalliyta munankuñachu Estados Unidospi porque Estados Unidos malta portakurun. Rusiapa qullqintam chayna churachipakusqanta garantía churakusqanta kitarapun. Hinaptinmi riki chaynallaqa lliwcha kitaruwasunchik nispankus kay africano llaqtakuna piensarunku mejor ya manaraq mas guerrakuna kachkaptin hurqukaramusunchik chay qullqinchikta hinaspa riki kutiykachisunchik kay llaqtanchikman nispapas riki piensarqaku riki Africapiqa rikaw. Porque africanokuna kaytaqa riki rurallachkanku wawqichallay panichallay. Entonces ya no le hacen caso hasta reserva oro nisqantapas mañakuchkanku. Haykapiya ñuqanchikqa Perú, Latinoamérica, Sudamérica haykapiya chaynampa rikchariy kanqa. Mar rimari wawqichallaykuna panichallaykuna mar rimari kay programallanchik mamallay mama huk hukllata rimarun hinaptinqa ya tukuchkanñataq horaqa. Bueno, avanzachaykusunchik mastachiki. War Argentina lawpiñataq riki wawqillaykuna panillaykuna trenkuna chocarusqa. Chaypitaq riki achka kirisqakuna tarikullarqaku riki wawqillaykuna panillaykuna chayqa pasakurqa riki qayna punchaw riki chisi achikyay pachapi kay Buenos Aires Argentina nisqanpi. Hinaspataq riki chay ñan risqanpi iskay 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 trenkuna chocarusqa riki wawqichalay panichalay kay Argentinapi qayna punchaw. Hinaspataq riki kay comunicadotapas chaqchuykamurqa kay compañía Trenes Argentinos nisqan. Hinaspa riki nin chay chukaq trenkunaqa kay Ferrocarril San Martín nisqanmi. Chay chukarun riki estación Palermo nisqanman. Chayqa may pasakurqa astawanqa kay Retiro hacia Pilar nisqan lawpi. Bueno. Antes riki mana wañuy kanchu astawan kirilla riki. Wawqichalay panichalay kirillam porque mastapas mikhunqaku ensalada zapatapas o manapas kanchu nispa riki yuyaymanarichkarqanchik. A ver, a ver. Ari kay huknin willakuyman pasaspanchik rikaw. Ajá. Bien, wawqichalay panichalay puntataq kay trenmantaraq riki tukuchaykusunchik chaymantanchik hukninman yaykusunchik. Kay trenkuna riki wawqillay panillay kay línea huknin kasqa, a ver. Ferrocarril San Martín nisqan riki kay estación Palermo nisqanpi chukarullarqa. Y chaynapi riki chay sasachakuy karurqa rikaw, pero 1031 kilómetro 4900 viaducto Palermo altura avenida Alacorta nisqanman hina rikaw. Chaynataq Secretaría de Transporte y Comunicaciones paykunapas huqarimun riki kay willakuykunata hinaspa riki chayarichimun rikaw puririchinkupas riki. Chaynataq riki nin chay equipo de rescate chaykunapas ñas chayasqaña hinaspa riki ña yanapakullachkanña riki wawqichalay panichalay chay riki nichkanku chay kirisqakunapaq ya helicópterollatapas mandamuchun fácil apananchikpaq nispa, pero manaya kanchu riki ni hospitalpaq riki chay helicóptero ni avión, peor astawanña rikaw. Avionpas kanchu, pero claro chay comercial nisqantaqa ukuman yaykuspaqa subiqya rikaw, subiwaqyá. Ah, bueno, avionman pasarunchik. Ah, bueno, wawqillay panillay, kay trenmanta rimarispa, kaypi nichkan equipo rescate ya se encuentra en la zona para brindar atención respectiva. Nichkantaq huk helicóptero aparqa chay kirisqata hospitalman nisparaq. Chaynaqa helicópteropas llamkaykurqa chay labor de rescate nisqanman wawqichalay panichalay. Mari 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 kay programallanchikpi. Chaynatariki chaynallataq kay intervención nisqanmanta riki rimarisunchik. Defensoría del Pueblo riku wawqillaykuna pallaykuna Limapi yaykurun Hospital de Emergencias Casimiro Ulloa nisqanman riki. Chay hospital tarikurachkan kay Miraflores nisqanpi. Chaypi riki yaykuruspanku maskachakurunku kuchun kuchun imakunatapas hinaspa chay maskachakusqankupas riki tarirunku kay equipo de rayos X portátiles, chayta rayos X arco en C y chaynata ecógrafo. Chaysi kachkan inoperativo, manas funcionakullanchu. Está en inoperativo. Chaynata riki desde 2022 nichkanraq mana riki. A ver, desde 23 ya, 2023 nisqamanta nichkan inoperativo kachkan nispa. Chaymanta a ver uranman ima nichkantaq, vamos a ñawinchar todo. Bueno, kaq kaypi qhawarichkanchik chay intervenisqankumanta o perderusqa riki maquinakunapas. Tinqa riki yanqachiriwaq kara computadorchata rayos X-ta tomaway nispa chay hospitalmanqa riki aw. Claro, yanqachikrinapas kan riki chay hospital Casimiro Ulloa nisqanmanqa mana kanchu rayos X ni ecógrafo, rayos X portátil mana kanchu. Kunanqa rayos X chay ruraqpas portátillañam kasqa aw. Tinqa unquruspaqa yanqachikirinku riki. O doctorpas yanqachik recetan, a ver kay rayos X ta hurqurachikamuy nispa maymantaq rinku, particularman o hospitalman, no sé. Ichachum kachkanpas de contingencia más. Chaypis kanmantaqma. Bien. Chaynata riki chaynallataq kay huknin rimari. Aquí kayqa. Ay, ya, ya, yaraqaruwanchikñachus aw. Bueno, paqarinpachik aw, paqarinpaq riki. Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología del Perú nisqan riki qawarun altopi anki mana riki paykunachu qawarunqa chiqaptapuniqa riki llaqta runa riki hinaspa fotokunata videokunatapas hurqurunku chaypi riki huk ruyruchata rikunmanku karqa pero mana cualquier ruyrucha astawanqa ruyrucha riki tuta hina tuta hina chisinku hinachu rikaw y chaymantataq riki chay publicasqankuta kay Defensoría del Pueblo a través de Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología SENAMHI chaynintakama riki willarinman karqa a través de redes sociales nisqanta hinaspa chaypi nin riki a ver, a ver, a ver kay manta rimarispa wakiq nichkanku riki chay ruyruchakunaqa platillo volador extraterrestre nispa pero kachkantaq riki mana chaypi iñiqkuna rikaw chaypipas kachkantaq chayman preparachinapaq ya. Bien. Nichkantaq kaypi, a ver, Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología del Perú, SENAMHI. Kay Loretopis rikunmanku kasqa riki ruyruta, yana ruyruta. Chaytam nin riki kay SENAMHI ima nispa. Chay yana ruyruqa chay hacha ruyrullam nispa. Chaynallata ninman karqa rikaw. Chaysi wakiqqa riki chay kayman kutirispaña chay willakuyman hinaya. Wawqillaykuna pallaykuna nichkanku riki wakiqa chay imaninchikmi redes sociales anchayta nichkanchik. Redes sociales nisqanpi qillqarinku chayqa platillo voladormi chayqa este ovnim chayqa huk sutikunaña kan riki mana ovnillañachu chay puntatam ovni objeto volador no identificado. Hinastawanqa objeto volador o desconocido ninkuña hukpiqa no sé ima sutikunacha sutinchankupas. Chaynata riki chaqchuykaramusqaku kay cuenta X nisqanpi puntataqa chay Twitter karqa kunanqa riki X simplemente X chaynaña sutinpas. Chaypi chaqchuykaramunku hina chayta qhawaspañataq Servicio Nacional de Meteorología riki nin chayqa yanqa yanallam nispa, pero wakiqkunañataqmi nin manam chayqa este platillo voladormi puyu puyuchapiraq ya chay yanachaq kachkan puyu chawpichapiraq riki nichkan ya puyupimi pakakuchkan nispataq wakiqqa ovni fenómeno ovni chiqapchu imaya. Aquí dice, ahí está Loreto, a ver, ina Senamipa publicasqan kaypi ima nichkantaq. Loreto, anillo de humo negro fue reportado por los usuarios de Iquitos. Esta formación circular en la atmósfera se debe a la probablemente a una combustión de la superficie, cuyas partículas contaminan y ascendieron con esa peculiar forma. Nispa nichkan Senamiqa mana iñinchu rika chayqa ovnim ay ovnichu imaykakunpas primero analizasaqkuraqchiki nichkan kaypiqa. Manachus ovnichu chayqa imapas kanmanchiki nispa riki. Bien. ¿Qué tal ovni? ¿Qué tal ovni? Ovnikunapas rikurimuchkanña. Marrimari wawqichalay panichalay Marrimari mama Boluartemantam rimananchik karqa hinatinqa rimarunchik chay nallamanta rika chay defensa propia nisqallanmanta rika chay una unayta. Porque mama Boluartemanta rimaypis kachkan una unaymi wawqillaykuna pallaykuna. Yaqa huk hora rimaymi riki porque qayna punchaw rimarqanchik Patricia Benavidesllamanta rika chaymanta yapapachaykurqanchik huk iskaychata. Y kunanñataqmi riki wawqichalay panichalay a ver mana riki hayparunqachu riki hora rikaw chay hukninmanta rimananchikpaq. Hinaptinqa a ver mayqintañataq chaynaqa rimallaswanchik porque kachkan kaymantaqa achka rimanapaq. Bueno, a ver, qhawaykusunchik horata, bueno, hinata rimarusunchik kaymanta. Bien, wawqichalay panichalay kaymantaraq rimachaykusunchik. Huk pareja riki tarikurunman karqa tarjeta crédito nisqanta. Y tarikuruspan riki carterapi riki wischusqata tarirurqa rikaw. Hinaspañataqsi riki bancoman risqa, mana bancomanchu kaypiqa nichkan riki tarjeta crédito, ya tiendaman nichkan. Tiendaman risqa, hinaspansi chay tiendapi pagasqa riki achka achka qullqipa chaninkunata rantipakuruspa chay tiendapi. Y chay rantipakusqanta riki como ña denunciakurqaña dueñon suwarachikunam nispa hinaptinqa aymis qayarunku dueñonta. Ari qanmi suwarachikuna nispa nichkarqanki. Kaqayariki rantipakuchkanku kay tiendapi nispa willaykuptinsi ciertota pasasqa rikaw hinaspa tarirullanman karqa kasqa riki huk tarjetanwan rantichkaqta porque wichirurqaqa mana tarjetallatachu sino documentonkunatapas DNI chaykunatapas wischukururqa riki chayta tarikuspankuñataq cobra este hurqukamusqaku qullqita rikaw quizá mastapas qullqita hurquman karqa pero manaya riki haykallatam hurqurusqa valor de 10,000 chaywan imakunata ruwarusqa rantipakurusqa electrodomésticos cocina, lavadora wakiqkunatapas wawqillaykuna pallaykuna chaykunata ya rantipakurusqa chay tarjeta créditowan hinaptin chay rantipakuchkanmi nispañataq riki chay tarjeta créditospa dueñonman willaykurqaku hinaspa riki chay zonaman pasaspa chay tiendaman pasaspa chaypi tarillanman karqa riki chaypi nirqataq riki Imaynanpim chay tarjetayta hapichkanki nispa chay lirioñachik karqa riki chay tiendapiqa, pero ninriki mana chayllapichu tukurun, policiatas qayarusqa, policiakuna asuykamuspan riki parejata riki, parejas chayta ruwasqaku, chay billetera tarikuspa qullqita riki utilizarqaku y rantipakunankupaq riki ari hinaspa rantipakurqa cocina, lavadora, wakin artefactokunatapas, qué tal, pero ña riki policiapa makinpiña dueñonta qayaruspa riki willarusqankurayku riki pawarispan nin qan manam payqa riqsisqaychu, ichaqa seguramente tarjetayta utilizan nispa riki tinqa riki taquchakuykunku hinaptinqa riki chay tarjeta kasqa. Hinaspa kunanqa uchku wasipi tiyachkanku, uchku wasipi tiyachkanku wawqichallay panichallay chay suwakuna. Pero en realidad mana suwakuychu, sino que riki tarikuruspa mana kutiykachisqanchik, pero chaywanqa riki ña suwamanña tikrakun riki. Bien, mari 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 mari, a ver. Kayqa yaykunan karqa kay noticias internacional nisqaman riki wawqichalay panichallay chayman yaykunan karqa, pero kay partepiña ñawinchaykullasunchik astawanqa riki kay Grupo Gloria, kay empresarios peruanos kay Arequipa lawpi paykunapa riki chay empresa riki chaysi paykunapa riki chay fábrica kanman karqa, fábrica quesos wak Uruguay suyupi chaysi riki mana ancha qullqi purikachanchu hinaptin fracasachkan riki, hinaptinsi riki bueno chaypiqa ñuqa a ver chaypiqa riki imakunata unancharqa quesota nin wakiqkunata riki ahí chaynata riki yaqa hayka nichkanmi, a ver qanachamus suchuchaykusunchik achka llamkapakuqkunapas kasqa riki y chay llamkapakuqkunatapas ripuyña nispa riki aviarunman kasqa, ayta 43 si llamkapakusqaku riki chay fabricapi, fábrica quesos wak Uruguaypi kay Grupo Gloriaman pertenecesqanpi riki. Chaymantañataq riki wakpi chay fábrica karqa quesota ruwaspa 43 llamkaqniyuqkuna entre gerentes, subgerentes, líneas imakunachu kachkanpa riki y chaypi llamkaqkunata riki lliw aviarullan 43puni. Hinaspa nichkan riki ya kachkanraqmi stock nisqanpi, o sea kachkanraq riki almacenpi riki chayllaña riki lluqsichamuchkan tukunankama nichkan riki. Chaynataq riki 43 runakunata aviaruspan riki wichqaymanña churakullachkan. Chaysi nichkan riki quesollaña tukuyta tukuruchun, chay almacenpi kaqllaña nispa riki nichkan riki, nispa wichqaykullanku. Hinaspapas WhatsAppnintas kikinku puralla riw aypunakurunmanku kasqa. Ahí está pues Grupo Gloria. ¿Qué tal Grupo Gloria? Riki wichqaykun fabricante riki wak Uruguay lawpi. Ari chay crisis yaqa lliw llaqtapima riki imaynanpi chay warmakuna crisis. A ver, imaynanpi chay empresa fracasanpas, porque chaynanpata nichkan riki chay empresaqa wichqaykurun wak Uruguaypiqa porque fracasanman kasqa mana negocio kurisqañachu chaynapi. Ya no había negocio para el Grupo Gloria. Manachi qullqipas wakpi kanñachu riki manachi kanñachu. Bueno, claro pues, porque qullqi kan hinaptin imamantan wichqanqaqa riki hay un ganancia, pero kunan nichkan mana qullqi kanchu, mana gananchu, mejor riki wichqaykusun nispa riki wichqachichkan riki chay Uruguaypi. Mari mari wawqillay panillay mari mari. Bueno, a ver kay urachampi kachkan, a ver kay willakuyta churaykamullasaq, a ver dónde está. Eso no es, esto es. Kay Ayacucho llaqtatas nichkan wawqillaykuna pallaykuna kachun kimsa subregión nisqan, chay kimsan subregionpiñataq kanqa ima subregión administraqkuna o subregión descentralizado nisqansi kanqa nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki kay gobernador regional nichkan kay Ayacucho llaqtamanta hinaptin preparakuchkankuña rikaw preparakuchkankuña kimsa subregionkuna kichakunanpaq. Mayqinraq chay subregionkuna kanqa? Porque nichkan riki kaykunapi nispa rikaw Ayacucho Norte, Huanta, y Lamar y Huamanga. Kay cerca cercallapi rikaw Lamar, Huamanga, Huanta. Y wak sur lawmanqa wak Pucyo, Lucanas, Coracora. Chaykunamanqa manachus rinqa administración de subregión manachu kanqa, no sé. Astawanqa riki kayllapiqa riki cercallam, Huantamanta Ayacucho cercallam. Yunkapas riki cerquinallam. Pero quizás hukaqnin mana hukaqnillanchu, sino queqa nichkanchik kay Pucyo, Coracora y tukuy chay uraykunamanqa mana kanchu kay subregión. Kay Ayacuchollamantaqa pendenqaku y wakmantaqa Pucyo nisqankunamantaqa sasa kay Ayacuchoman hamuy riki. Wakpipis kananmiki huk subregión rikaw, porque kaypi nichkan solamente va a haber subregiones en Ayacucho, Huanta y Lamar. Chaynata niwanchik. Bueno, o sur lawpi kaqkuna riki reclamachunku gobernador regionalta ñuqaykupapipas kachunya nispapas rikaw, porque proposicionllaraq kachkan riki, porque nichkan plantea nichkanmiki planteachkanku riki chayta subregionkuna kananpaq. Chaynata riki kaypi nichkan, a ver. A ver, a ver, a ver. Ay, kaytaqa malta entiendechkasqanchik. Ayacucho Norte. Ay, ay, ay. Ahora sí hemos entendido. Ahora sí kunanqa más urachapi kachkasqa, kachkan kayna subregionkunaqa. Ñuqa nichkarqani Huantapi huk subregión, Lamarpi huk subregión, kay Ayacuchopi subregión nispa nichkarqani, mana chaynachu, sino Ayacucho Norte kanqa la Huanta, Lamar, Huamanga, chay kimsan hukllawasqa. Ayacucho Centro nisqañataq Vilcashuamán, Cangallo, Fajardo, Sucre, Huancasancos. Chayna kanqa, a ver, hayka provinciakunataqa. Vilcashuamán, Cangallo, Fajardo, Sucre, Huancasancos, ya pichqa, pichqa. Ayacucho Sur, Lucanas, Parinacochas y Paucar del Sara Sara. Ari wak Lucanasmi mas hatu hatun llaqta rikaw. Huancasancos taksallachusmi. Y Paucar Sara Sarapas más o menos chachusmi. Allin ayta chaytam nichkarqani riki ñuqaqa Ayacucho Huanta Lamar nisqanta ñawinchaspaytaqmi. Imaynam cerca cercaqa sur lawpi chik organizakuspanku mañakunman chay rimachkarqani. Mil disculpas, ari corregiykunchikña rikaw kunansi nichkani kaynanpata. Kanqa kimsa subregionkuna, Ayacucho manejanqa riki Huantata, Lamartawan, chaynataq kanqa riki Ayacucho Centro, wak Vilcashuamanpi capitalnin, Cangallo, Fajardo, Vilcashuamanpichu maypi kanqapas ñuqa capital nichkaniña. Punta kasqanrayku Vilcashuamán, Cangallo, Fajardo, Sucre, Huancasancos, chaykuna riki kanqa Ayacucho Centro. Ayacucho Sur, Lucanas, Parinacochas, Paucar del Sara Sara. Chaynatas planteachkanku riki, o chaynata nichkanku. Kachun kimsa subregión Ayacuchopi nispa wawqichallay panichallay. ¿Qué tal subregión? Imaynanpi porque mana chiki chay llaqtakunaman chayachkanchu riki presupuestokuna, proyectokuna. Atin chay rakinaruspaqa ahí mismo rikaw sur lawpaqmi kayna qullqin, centropaqmi kayna qullqin, nortepaqmi, no ñuqanchik nortepi quedasunchik kayna qullqi nispa rikaw. Y chay qullqiman hinañataq proyectokunata ruwarinmanku rikaw. Bueno, chaynapaqchu kachkan. Bueno, ñuqaqa puntaruniña rikaw, puntaruniña. Ichachum hukna huk clase-pachapas rikaw. Chaymanta nichkaniki chaywanqa kanqam inversión pública, inversión privada, chaynataq riki crecimiento económico, empleo, chaywanqa menosyanqañam kay wakchayay nispataq rikaw. Ojalaya, ojalaya chay cumplirukunman. Bueno, chaynataq nichkantaq norte, Ayacucho norte, kay ñuqanchik lawkunas más desarrollasqa chay economía nisqanpi. Pero más sur lawkunañataq mana. Claro, el centralismo, pues, imana Lima nisunchik ya chaypim kachkan ima institucionkunapas. Ese centralismo. Chay partichataqa mana explicamusqataqchu kay wiraquchaqa, rikaw. A ver, más rimari chayllapiñachus. Ya, gobernador regional. Gobernador regional pata yachasqanchik hina kitarapunku kimsan chay Rolex nisqan relojninkunata y chaynata chay pulsera nisqantapa, rikaw. Chayta kutiykachipuway nispa tayta Oscorima mañakullarqa, hinaptinsi kunanqa juez niykaramun. Mana punim nispa, rikaw. Mana punim kutichikimanchu. Manam. Chayqa pruebañam quedanqa. ¿Qué tal enemigos políticos? Enemigos políticos. Chaynata riki nin kaypi, chaymi Oscorima mañakuyninmanta imaynama chay kitaruwanqaqa, chayqa ñuqapam prestasqallaymi karqa nispa mañakurqa, rikaw. Kunanqa hinalla tukuchkanku, llamkakuchkanku. Bien. Bien, bien, bien. Wawqichalay, panichallay. Chaynaqa ima niswantaq chay Rolex ninkunata perderuñachu Oscorima? Porque manataq ari ñuqapam nintaqchu, sino que chayqa churiypam nispataq, rikaw. Churiycha prestarqa Boluarteman nispa ninanta hinañachu riman. Bueno. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, quedayku willakuykuna kay mama Boluartemanta, riki, ojalá paqarin kanman tiempo lluqsiykamurqanchik a través de plataformas digitales nisqallanta, chaynantam lluqsimuchkanchik huknin plataforma, ima ninchikmi chay plataformanchikta, FM, mana en realidad plataformachu, sino queqa wayra wasi, chayqa ocupasqa kasqanrayku. Ocupasqa y además, bueno, mana yachanchikchu riki ocupasqa kananta, ñuqanchik preparanchik willakuyta, hinaspa suyarayanchik riki, hinaptinqa mejor suyarayanataqa mejor redesllantaña nispa riki lluqsimuchkanchik. A ver, wawqillaykuna, pallaykuna, a ver, ¿qué más? ¿Qué más? Chayllañam rikaw. Chayllañam. Chayllañam kay programanchik tukupayninman chayaykullan. Ripukullani wawqichallay, panichallay, kay mama Patricia Benavidesmantaqa rimarina karqa. A ver, chayta yapachaykusunchik rikaw. Ministerio Público nichkanriki Poder Judicial tam, Poder Judicialmi mañachkan mama Patricia Benavidesta riki chay secreto va secreto de comunicación nisqanta, porque chaypi mañarqaku riki kuti kutispa mama Patricia desde qallaykuyninmanta, desde qallayusqankumanta riki mama Patricia Benavides entregay celularniykita, entregay celularniykita, mana entregayta munarqachu. Hinaptin kunanqa imataña ruraykuchkanku? Kichasqaña kachkun chay secreto de comunicaciones nisqan, chaytaqa manaña necesarioñachu celularnin, astawanqa riki empresallataña mañaykunqaku rikaw. Señor empresario, makikipim kachkan kay mama Patriciapa qillqanakusqan, qayanakusqan, chaytaya quway nispa mañaykullanqaku. Ay, astawanñach kaywanqa mancharisqallaña kachkan mama Patricia Benavidesqa riki, chay chiki hospitalkunapiña tarikullachkan riki unquq tukuspan rikaw. Ciertochachu unqun imaynaya, ciertochachu operachikun imaynaya, mana yachakunchu riki, pero willakuykunaqa nin operachikunmi, unqunmi nispataq. Bien, chaytapas yapachaykullanchik riki, porque horaqa yaqallam 9:40ña kachkan, 9:40. Bueno, paqarinkama, tutamantakama, paqarin Día de la Madre, feliz Día de la Madre. Paqarinpas lluqsimusunraqmi, huk rato lluqsimusunraqmi, hinaspanchik riki rimarisunchik hasta riki mamakunamanta un pequeño saludo chayta riki ruwasunchik. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.